Aslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ṣaḥa remṭan-nwen, aql-aɣ deg la vidéo tis 148 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i kra wi ɣ-d-ittaken afud, wid i ɣ-d-ittɛeddilen lkuraj ad nkemmel deg leqdic-agi. Ama s les j'aime, ama s les commentaires lɛali, ama s les blagues i ɣ-d-tettceyyiɛem. Ula d nekki, ihi mazal yid-i dwen, tiget n les blagues la vidéo-agi i ɣ-tent-id-iceyyɛen d ultma-tneɣ i d-nenna akken deg la vidéo iɛeddan, tenna-d ur ttader ara isem-iw, irna merra-nsent ṭrant s tidet. Tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ. Kunwi daɣen ay aytma tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem les blagues-nwen, d acu, à condition ad ilint d agla-nwen, mačči d tidak i d-tkupyim deg l'internet. Ayaw ad nebdut taḍsa. Taseḍsayt tamezwarut. Tenna-k deg la Deuxième Guerre mondiale-nni, asmi tella Lezzayer seddaw ufus n Fransa, ma d Fransa tekcem-itt-id Lalman, ikcem-itt-id Hitler. Ihi Iṛumiyen i llan deg Lezzayer, ṭelben Izzayriyen ad ten-ɛawnen bac ad ssufɣen Lalman deg tmurt-nsen, nnan-asen ma la tɛawnem-aɣ, ad wen-d-nefk stiqlal. Xilla neɣ aṭas Izzayriyen i yumnen, fkan-d iman-nsen ad ɛawnen Fransa ad nnaɣen d Lalman. Ihi deg yiwen n libiru-nni anda ttmarkin deg tmurt n Leqbayel, yusa-d yiwen wergaz d awezzlan, d aṭɛfan, d akeɛcan, d alṭifan. Ixẓer-it-id yiwen deg lbiru-nni s ustehzi, iḥqer-it. Inna-yas: "Isem-ik?" Irra-yas-d, inna-yas: "Musa." Inna-yas: "Xah, xah, rewlet kan a les Allemands, atan iteddu-d ɣur-wen Musa." Nni-ak yiwen d afellaḥ idum f lxedma. Saɛa saɛa tettruḥu-yas lǧamuɛa ur tt-iḥedder ara deg lǧameɛ. Imi ara d-iqqel deg lxedma ad iqqim deg tejmaɛt, ttemseqsayen akk medden d acu i d-inna ccix ass-ayi. Mi yesteqsi ufellaḥ-ayi ameddakel-is, irra-yas-d, inna-yas: "Ass-ayi isefhem-aɣ-d taṣurt-nni n Qurayc." Inna-yas: "Yak tessneḍ d acu lmeɛna رحلة الشتاء والصيف?" Irra-yas-d ufellaḥ-nni, inna-yas: "Ikna-yi Rebbi iqsed-d les vacances n ccetwa d ṣṣif." Nni-ak yiwen uselmad isɛa inelmaden ara isɛeddin l'examen aseggas-nni. Inna-yas: "Awim-d azekka tlata les enveloppes sans timbre." Tusemma tlata tebratin mebla les timbres. Nni-ak azekka mi d-newwi akk tibratin, yiwen deg inelmaden-nni meskin iwwi-d tlata tebratin d 100 les timbres, sans timbre. Nni-ak yiwen wergaz yuɣal deg lxedma iɛya, deg ubrid-is s axxam immuger-d win iznuzan ččina. Ittṣuni irna yettɛeyyiḍ: "Ayaw ččina bu rxis, win i tt-iččan welhu d tirwi." Axeddam-ayi yerr ɣer lǧib-is, yuɣ-d acekkaṛ annect n leɛǧeb. Lemmi d-iwweḍ axxam issers-itt-id, tameṭṭut-nni tewhem, nni-as: "Iwacu tuɣeḍ akk annect-ayi?" Iḥka-yas-d, nni-as: "Ufiɣ-tt terxes, irna yettgalla win i tt-iččan ur tt-irwi." Lemmi tɛerḍ-itt tmeṭṭut-is kan, tufa-tt aziɣ d tasemmamt am lqareṣ. Nni-as: "Wellah ar ikelleḥ-ik-id ay argaz, lameɛna d tidet mi yeggul ur iskaddeb ara, lhu tezmireḍ ad teččeḍ zzey-s tarbibt." Nni-ak yiwen wergaz d asekran, alma qrib d lefjer, s ur amek ara d-innejmaɛ axxam akken yeɛwej. Yuɣ tanumi, akken ara d-ikcem s axxam, ad s-yini i tmeṭṭut-is: "Awi-d abidun, ḥacakum ad d-irreɣ lɣur-s." Lemmi d yiwen wass meskint tmeṭṭut-is dayen teɛya zzey-s, tettu ur s-tefki ara abidun. Iɛedda iweddef aqerruy-is deg ṭṭaq kan, irra-d ɣer ubrid ḥaca wi sellen. Deg teswiɛt-nni, iwi-d Rebbi ɛeddan-d irgazen itteddun ad ẓẓallen lefjer, mi t-id-ẓran akken ttɛeggiḍen fell-as, tilaq iswesxihen. Argaz mazal-it idderwec ur iɛlim d acu iṭran, inna-yas i tmeṭṭut-is: "Acu mi d-ttɛeyyiḍen wigi deg ubidun a tameṭṭut?" Nni-ak yiwet n twacult, wwin mmi-tsen ad s-d-xeṭben. Lemmi wwḍen uxxam n teqcict, qqimen deg uṣalu, swan lqahwa, mmeslayen, kra kan akka tekcem-d teqcict ay ara ixeṭben akka, tewwi-yasen-d lqahwa. Teqqim kan tessusem ur d-tenni awal, teɣleb-itt leḥya. Imawlan n weqcic-nni bɣan ad tessiwel. Deg tmeslayt-is, zemren ad ḥekmen fell-as amek i tt-lɛeqliya-s, déjà ma lla mačči d tagugamt, mačči d tafeɣnant neɣ d taqewqawt, neɣ d tameqmaqt. Ɛussen, ɛussen ur tessawel ara. Iɛedda inna-yas uxeṭṭib-nni, inna-yas: "Ini-yaɣ-d ṭrac akka awal, ɣas d ameẓyan kan akka d arqaqan." S wamek i d-tenṭeq imir, tenna-yas: "Lxiṭ." Ttɛawaden-d daɣen, inna-yak yiwen iruḥ ɣer udekkar ad ixṭeb taqcict. Ihi deg uxxam n teqcict-nni, ibda yettzuxxu s iman-is. Nekk akka, sɛiɣ akka, ssneɣ akka, xeddmeɣ akka, lemmi wehmen zzey-s. Lemmi ifuk tameslayt, nnan-as imawlan n teqcict: "Efk-aɣ kra n lweqt, ad ncawer ṛṛay-nneɣ, ad nesseqsi. Meɛna, ini-aɣ-d isem-ik." Inna-yasen: "Isem-iw Arezqi." Nnan-as: "Akka ɛad isem-ik Arezqi, atan ibeṭṭel ccɣel deg tura. Ur nesṭullut ara win s wacu ara nettneḥcam s isem-is." Nwan aziɣ deg tama-nsen i ukafar imi qqaren Arezqi. Yiwet n teqcict daɣen deg taddart n tudrin n Leqbayel tezweǧ ɣer Lezzayer, at uxxam-nni ttmeslayen taɛrabt. Akken i qrib d lɛid, tesla i at uxxam-is ttmeslayen, qqaren-as: "Ad naɣ lɛeyyada." Mi d-uɣan azekka-ya, nnan-as i teslit-ayi-nsen tajdiṭ, "Iyya ad teẓreḍ leɛyad i d-nuɣ." Tenna-yas, "Ini-as, Allah ibarek, ziɣ trebḥem fell-i, waqil tuɣem-d leɛyada, tettɣil d la polyclinique." Tefreḥ, teɣṣeb aweqt ara twali-tt. Lammi tewweḍ ɣer din kan, tufa ziɣ d agaraj, llan din wakraren. Nnan-as, "Hawlik leɛyada ntaɛna." Tenna-yas, "Yah, ziɣ d ikerri lɛid imi teqqarem leɛyada, wellah awah nwiɣ akka ur tt-id-ddiɣ." Nek yiwet n temɣart d taderɣalt, d tikkelt tamezwarut ara truḥ ɣer ṭṭbib. Lammi s-isɛedda la visite, iddem-d l'ordonnance, iketteb-as-d ddwa. Iketteb kan, issefham-itt-id, ini-as atan fkiɣ-am-d tisegnatin, sérum, les cachets, kada, kada, kada. Lammi ifuk, ini-as awi-d lexlaṣ. Tefka-yas lexlaṣ, tenna-yas uma d kečč awi-d tura ddwa-yi tenniḍ akka fkiɣ-am-tt-id. Tenna-yas a yemma, ddwa-ya ad tt-id-taɣeḍ kemmi ɣer la pharmacie. Tenna-yas nekk ketbeɣ-am-tt-id kan deg l'ordonnance. Tenna-yas aɣ-tt acimi i teqqareḍ fkiɣ-am-d ih? Axi wehmeɣ, ittak-d urẓaẓ tamemt. Nek tamɣart nnaṭen, truḥ ɣer lpusṭa ad teddem apunsyu-ines, tettaɣ rrateb f urgaz-is. Nek ladɣa axeddam-nni deg lpusṭa, yettwassen d amakur. Ma yeɛqel yiwen d nniya kan neɣ ur issin ara, ad s-ikellex. D acu kan tamɣart-ayi ɣas akken ur teɣri ara, teqfez, teḥrec. Mi s-tefka lekwaɣeḍ-is tenna-yas ad ddmeɣ rrateb-iw, iṭall akka zeɛma zeɛma, yenna-yas awah, yenna-yas teddmeḍ rrateb-im a tameṭṭut? Tenna-yas ah a mmi xzu cciṭan, tenna-yas ur t-ddimeɣ ara, tura kan i d-usiɣ ad t-ddmeɣ. Yenna-yas winna xaṭi a tamɣart, tenna-yas xemmem kan mliḥ ad ssehwat i teshiḍ. Tin tɛeyyeḍ fell-as, tenna-yas nniɣ-ak cfiɣ, s leɛqel-iw ay lliɣ, ur hbileɣ ara. Mi tt-iẓra akken yugad cwi. Yenna-yas ah semḥeɣ kan a tamɣart, tenna-yas a ziɣ d leɣlaṭ i yellan. Yenna-yas rrateb-im nefka-t i yiwen umɣar, tenna-yas meɛna ulac fell-as, ad m-d-nefk i kemmi rrateb n umɣar-nni. Tin tessumbel-id fell-as. Tenna-yas ax ah, amek i tɣelṭem akka zzi-s? Bṭiṭra isem-is umɣar-ayi? Tayi d taḥkayt. Nnak yiwen wergaz d axeddam deg uxxam n sselṭan, ittɛassa deg yiḍ. Yiwet n tikkelt teɣli-d teswiɛt akka, ittmeslay-d did-s sselṭan, iɛedda inna-yas uɛessas-ayi, inna-yas wellah ar urgaɣ-k a sidi sselṭan amzun teɣliḍ deg yigenni. Inna-yas sselṭan-nni, ihi teṭṭaxreḍ deg tura. Inna-yas uxeddam-nni, iwacu yeɛni a sidi sselṭan ara yesṭixreḍ, d acu i k-xedmeɣ? Inna-yas ruḥ kan ad tkemmleḍ iḍes deg uxxam-ik ad terwuḍ tirga, ruḥ. Nnak yiwen d aqbayli, inna-yasen deg uxxam, atan ad ruḥeɣ ad ɣurbeɣ, inna-yas ad rewleɣ deg tmurt-ayi anda ur ẓẓareɣ aqbayli neɣ azzayri. Leqbayel-ayi nɣan-iyi ar win ara ideɣlen wayeḍ, win ara yessabuṭin wayeḍ, win ara s-iɣzen amdun i gma-s. Nnan-as deg uxxam, nni-as ad tɛettbeḍ kan iman-ik, nni-as wah tella tmurt anda ulac zzi-s azzayri? Nni-as xersum nekk ad beddleɣ tamurt ur d-ḥebbseɣ ara alma ufiɣ tamurt anda ulac zzi-s aqbayli. Iruḥ ibda deg Lurup, tamurt anda ara imyager d uqbayli kan ad ibeddel tayeḍ. Tamurt tettak-it i tmurt lammi yewweḍ ɣer tmurt n Rrus. Iḥuss dinna ulac Leqbayel. Iɛac din akken kra wussan neɣ kra n lechur, lammi d yiwet n tikkelt iruḥ ɣer ubulunji ad d-yaɣ lxebz, aɣrum. Taswiɛt kan isla i ubulunji-nni inna-yas i umeddakel-is, nni-as efk-as lxebz-nni d-iqqimen iḍelli. Yut imir urgaz-a deg ifassen-is, nni-as xah ya xah, ɣurbeɣ pour rien. Nni-ak illa yiwen d aqerṭiṭ, nekni i umecḥaḥ imi neqqar aqerṭiṭ. Nni-ak yusa-d ɣur-s inebgi, izla-yas ayaziḍ. Umbeɛd lammi d leɛca mi d-ires imensi, iger bab uxxam-nni ad d-ibṭu ayaziḍ-nni. Ifka-yas-d i inebgi-nni aqerruy akked wul. Inebgi-nni iwhem, lammi iḥuss isders-it, ikkes-as deg leqder. Inna-yas wiyi ay ameddakel ur ttwaččayen ara. Irra-yas-d umecḥaḥ-nni. Inna-yas ay aɛeggun, inna-yas deg uyaziḍ kullec zzi-s sin. Sin iqejjaren, sin ifriwen, ul d uqerruy, yiwen kan i yellan. Yerna ul d uqerruy d wiyi kan i yeṭṭebbiren lbaden. Wellah ar nwiɣ d aɛuzzi i k-ɛuzzeɣ, d leqder i k-qudreɣ mi k-ten-d-fkiɣ. Inebgi-nni imir iqqim isbijjiw. Nna kra ilemẓiyen ffɣen ɣer teẓgi, ɣer lɣaba, sṭaden-d ilef, zlan-t, ttazun-t-id ad t-ččen. Taswiɛt kan iɛedda-d yiwen d lmudeyyen, yufa-hen-d akkenni, inehhu-hen-d. Inna-yas a wladi, ilef iḥrem. Nnan-as sefhem-aɣ-d ṭrac amek akka i yeḥrem. A wladi qqaren-d imussnawen zzi-s yiwen uftat iḥrem, imi ur neɛlim ara anda i d-izga uftat-nni, ṣafi ayen illan nnig tqejjarin akk d asawen iḥrem. Nnan-as aɛṭik ṣṣaḥa, iṭṭef abrid-is iruḥ. Widak imir ddmen-d ilef-nni, ɛellqen-t ɣer ttejra, aqerruy-is ɣer lqaɛa, iṭarren-is d asawen. Ssaḥellen-tt-id imir, ad ččen ayen illan ddaw tqejjarin kan, ayen illan nnig tqejjarin d asawen iḥrem. Akka ay aytma, d tayi d taseḍsayt taneggarut, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i weltma-tneɣ i ɣ-d-ifkan tiseḍsayin n la vidéo-ayi akk d agla-s, aɛṭikem ṣṣaḥa. Kunwi daɣen i ɣ-d-isellan, i d-ittabaɛen Issin TV, tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem tiseḍsayin illan d agla-nwen, mačči d lkupyaj deg l'internet neɣ deg les livres, s lmisaj vocal ɣer lkunt n Facebook. Ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires lɛali, d l'abonnement ijdiden. Neǧǧa-yawen lehna, ṣaḥa Remḍan-nwen, ar timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun, ncallah. Issin.